Assalamu alaikum. Ali m bee ŋa lamoyi, Adama Barrow la aniŋ Lambala Sawo. M bee ŋa lamoyi Lambala Sawo la. A ka muŋ ne fo, ŋa fanaŋ diyaamu kaŋo moyi le, baawo keebaa maŋ horomoo soto. Ŋa diyaamu kaŋo moyi le, a ko moo te ɲiŋ bankoo dii la UDP la, wolu daajikoo moolu ye a je le. Bari ŋa miŋ daajikoo je, aniŋ miŋ ka a faŋo daajikoo fo, aniŋ miŋ ka Adama Barrow daajikoo fo, aniŋ a la mansakundaa, wo mu Lambala Sawo le ti. Anduŋ Adama Barrow le be maraloo la. Woto niŋ wo ko a ka a daa tiliŋ UDP la, anduŋ a ɲaa tiliŋ Adama Barrow niŋ a la mansakundaa la, m bee si lamoyi Lambala Sawo la kumoo la. Ali lamoyi. Tooɲaa, ka tooɲaa fo ɲoo ye. Ŋa a loŋ ko saayiŋ a waatoo siita Gambia jaŋ. A ko tooɲaa fo waatoo siita le. Foloo a ka faniyaa le fo. Usumana Jobe ate maŋ ke invisible man ti. A maŋ jiinaŋ santo. Komi a ka miŋ tandi n na. M maŋ a loŋ muŋ ne be keriŋ. Lambala Sawo ko foloo a ka wuliyaa le fo. Wallahi billahi tallahi lallahi. A ko saayiŋ tooɲaa fo waatoo siita le. Kaatu ŋa miŋ loŋ Usumana Jobe la mari idaare ko la GPA. Feri Island feriyolu bee be Pandi, be looriŋ, feri kiliŋ maŋ soto noo. Mansakundaa, wo be Adama Barrow le koto. Billahi wallahi tallahi lallahi, a ye feri saŋ. Puru la kari kiliŋ soto. Ali ye a moyi. Saayiŋ, a ko port la kari kiliŋ doo ko i ye feriyo saŋ. Feriyolu bee ye naŋ Pandiriŋ. I ye a loŋ wo mu mansakundaa, Adama Barrow la mansakundaa. Port Authority, Adama Barrow barindiŋo le mu assistant director ti, managing director noo kaŋ, Adama Barrow barindiŋ konotoo le bi jee. Wo le Adama ye a ɲaa kaasi Port Authority la. Port Authority suuɲaaroo niŋ tappaleyaa miŋ bi jee a te dulaa to jaŋ. So Adama Barrow la jenkoo, Lambala Sawo be wo le fo kaŋ, aniŋ a la mansakundaa, aniŋ a la tilimbaliyaa. Ali i lamoyi, ŋa continuer. Gambia maŋ ɲaŋ na sii la bii m be ke moo to i ka a fo ko feriyo le te jaŋ ka maali laa noo, waraŋ feriyo kuda maŋ wo le saŋ noo. Kono le feriyo be ɲaŋ na saŋ na le. Managing director le, GPA le. Hani poroo miŋ mu poroo ti, ntolu la poroo bii Afrika kono jaŋ, West Africa jaŋ, n na poroo ɲoŋ pori muru luŋo kooma te ɲiŋ jaŋ. Ali ye a moyi. Ali ye a moyi. A ko n na poroo le tardeta poroo bee ti. Ɲiŋ mu mansakundaa le taa ti. Mansakundaa la poroo le mu, mansakundaa la department le mu. So, Lambala Sawo ko, Gambia le foota poroo la duniyaa dulaa bee ti. Ali saayiŋ niŋ a ye continuer. Hani a ka mansakundaa la fuwo le fo, aniŋ Adama Barrow la fuwo niŋ a la tardee. A be wo le fo kaŋ teŋ. Niŋ wo ka a fo moolu ye ko UDP nkoolu nte mansakundaa dii la i la, kaatu ŋa i loŋ ne, ŋa i daajikoo loŋ. Wo le ka diyaamu Adama Barrow la mansakundaa ti, Lambala Sawo. Hani saayiŋ ŋa continuer, Lambala Sawo. Yolu faŋo ka bori jaŋ. A maŋ tambi kari la kuluŋ fula bori jaŋ tili kiliŋ. Kuluŋ doo container 200 niŋ feŋo le be a kono. Kuluŋ doo container 400 niŋ feŋo le be a kono. I na container taata i ye siti Dakar kono. Kaatu muŋ ne mu, kuluŋolu ka naa le i ye loo baa kono fo i ye bataa, i ye kampa i ye taa. Kuluŋ karitiroo ka munta taxi driver. A lafita a ye bambaŋ, a ye marchandise jindi, a ye bambaŋ, a ye taa doo kamma. I ka a joo wo le la, wo musoo i ka kapitenoo joo wo le la. A niŋ a la dookuulaalu meŋ be kuluŋ kono. Ali i lamoyi. Boosinoolu wo, kuruu koleŋolu wo, kapitenoo wo. Wo keebaa naafikoolu miŋ te kuu to. Ali i lamoyi a la. I ye dookuwo meŋ je karoo, i ka wo le kono soto. Muŋ ne ye wo saabu? It's a man-made disaster. Kaatu muŋ ne ye wo saabu? Gambia Port Authority ye Half Die bee saŋ ne tuu. Half Die, koodaa koodaa be Half Die. Niŋ i bota poroo to, i bi taa former PWD, waraŋ i bi taa Wafi Jaako. Koodaa koodaa be mara la. Port ye a bee saŋ ne tuu. Ali ye a moyi. Duŋ baa le wo ti. Ali ye a moyi. Port ye meŋ saŋ, wo le siyaata billion 4. Billion 4. Kaatu moolu la Banjul koodaa daa maŋ diyaa. Koodaa 15, koodaa 16 niŋ feŋ, niŋ i be wo saŋ na, koodaa million 1 niŋ feŋ, million 1 niŋ feŋ, million 2 niŋ feŋ, million 3 niŋ feŋ. Wo mu koodaa jelu le ti? Lambala Sawo le ka diyaamu teŋ. Janki naata muru, i maŋ daŋ wo la. I taata siloo bulu baa keroo la. I ye Muhammadu High School, i ye jee fanaŋ saŋ. I ye a saŋ. Fo ka taa former ITC be daamiŋ. Ɲiŋ bee mu Gambia la kodoo ti, n na kodoo. Training center be daamiŋ. Port ye a bee saŋ. Bari wo ɲaa wo ɲaa i ye woto bula a be ruin niŋ, a be laariŋ, nafaa te a la. I taata Hadim Jai la company luwaa saabu, port ka a joo kodoo la waati waati. Kaatu Hadim Jai niŋ Usman Jobate la interest le be jee. Mansakundaa be siiriŋ i be a juubee la. Ok. A ko mansakundaa be siiriŋ a be i be a jiibee la. Jamaa le mu mansakundaa ti? Adama Barrow niŋ a la ministasoolu. A ko wolu le be siiriŋ i be Usman Jobate jiibee la aniŋ Hadim Jai. I ye bankoo la soto feŋo taa i ye a dii Hadim Jai la. Usman Jobate niŋ Hadim Jai ka sotoo ke wo to. Bankoo diŋolu ka foo. Bankoo diŋolu, niŋ Lambala Sawo diŋolu bee le be ɲiŋ kono. A naata faŋo. Komi bankoo la tardee a ka wo le fo teŋ. Bari jamaa le marata ɲiŋ bankoo la, Adama Barrow, wo le marata ɲiŋ bankoo la aniŋ ministasoolu. So Adama Barrow la, a la nafantayaa. A maŋ nafaa soto, a maŋ capable. Lambala Sawo be wo le fo kaŋ. Bari bii niŋ a ko ɲiŋ, Lambala Sawo ko ɲiŋ, sooma ko ɲiŋ. Ali i lamoyi hani saayiŋ niŋ a ye continuer. Wo ye a tinna dookuwo ka late kuluŋo kono. Dookuwo ka late kuluŋo kono. Kilo mumee bee, container 20, container 20, container 30, container 40 feŋ ko. Kuluŋo ka tara, kuluŋ kiliŋ ka tara loo la a ka tara fo lookuŋ kuluŋo maŋ baŋ. Ntolu ka kuluŋo meŋ dookuu jaŋ, my friend, tili 5, ntolu la container kuluŋ buka tara bori jaŋ. Tili 3, tili 4, container 400, container kuluŋ niŋ ko, n ka container 300 jindi kuluŋ kono tili kiliŋ. Billahi wallahi tallahi. Moo la meŋ jiiba tuloo be n na. He was a managing director. There was a day, container 300. baadiŋ Gambiyanoolu. Barrow, ate le mu luwaa tiiɲaalaa foloo foloo ti ɲiŋ bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a naata a ye bankoo diŋolu la ɲantoo tiiɲaa, a ye bankoo diŋolu la luwaa taa a ye a violate a la kuŋ kiliŋ nafaa kaŋ. Adama Barrow. Baawo Adama ka diyaamu luwaa tiiɲaa la. A ko miŋ na Ousainou ko Adama maŋ ɲaŋ na, Adama Barrow la maŋ ɲaŋ na journalistolu samba la kiitiyo la. A ko miŋ na wo ye wo fo. A ko n ɲanta luwaa buuɲaa la, ŋa luwaa respect, ŋa a buuɲaa. Niŋ ŋa luwaa respect, ŋa a buuɲaa, Adama Barrow ye commissionoo le ke jaŋ. Adama ye TRRC le londi jaŋ. Moolu ye moolu faa jaŋ ne, ye i buutee, ye i la ɲantoo bee tiiɲaa. Bii Adama Barrow niŋ wolu le be dookuwo la, a ye palaasoolu dii i la, a ka banku diŋolu le ɲaawali. Luwaa tiiɲaa kiliŋ. Fulanjaŋo, moolu minnu ye bankoo kasaara, ŋa bankoo taa moolu minnu bulu, Adama Barrow ye bankoo murundi wolu le la koteke, minnu ye a loŋ ko i ye bankoo la naafuloo niŋ bankoo diŋolu la ɲantoo bee kasaara. Luwaa tiiɲaa fula, ɲiŋ ne mu danna tamboo ti, maraloo faŋo bee la karoo la, miŋ ye a loŋ ko a danna tambita, because bankoo diŋolu ye keloo ke, ka Adama Barrow sindi, ka i ye wo mansakundaa miŋ bondi, i ye tilimbaliyaa niŋ jenkoolu minnu ke aniŋ n na karoo, ŋa Adama Barrow sindi wo le kamma. Adama ye wo moo kiliŋolu le murundi mansakundaa kono. Ɲiŋ ɲoŋ luwanteeyaa le be keriŋ. Adama Barrow ka diyaamu le, bari a maŋ a loŋ a ka miŋ fo. I ye a loŋ Adama maŋ a loŋ a ka miŋ fo. Niŋ ŋa a fo ali ko n ka a neŋ ne. Adama maŋ a fo kumoo loŋ. Because niŋ a ye a fo kumoo loŋ, Adama loota a be looriŋ miŋ kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a ka miŋ taamandi ɲiŋ bankoo kaŋ, aniŋ a be luwaa tiiɲaa miŋ na, maralilaa nene te a la duniyaa kono. Ite mansakundaa faliŋ na, bii ali taa Diomaye Faye jiibee. Diomaye Faye aniŋ Senegalinkoolu. Biriŋ i ye Diomaye Faye taa i ye a sindi, Senegalinkoolu lafita miŋ na, Diomaye Faye be wo le ke la. Wo le mu a ko bankoo le tiiɲaata, ko Macky Sall be tiiɲaaroo niŋ nakaroo niŋ corruptionoo la. Wo corruption a be wo le noo kaŋ ka a je ko corruptionoo ɲanta baŋ na Senegali kono le, tooɲaa ye sabati, bankoo diŋolu la naafuloo ye muru i la. Ŋa a je le Diomaye Faye be miŋ ke kaŋ. A maŋ Macky Sall la moolu murundi de. Saayiŋ faŋ a be ɲoo kaŋ ne ka a je ko i ye naafuloo miŋ suuɲaa i ye a seyindi. Bari Adama Barrow maŋ wo ke de. Minnu ye naafuloo suuɲaa a ye a tu i bulu le. Minnu ye n faa a ye i tu jee. Minnu ye n buutee a ye i tu jee. In fact, a ye palaasoo dii i la koteke, a ka wolu naa dookuwo la mansakundaa kono. So niŋ Adama Barrow ka luwaa tiiɲaa fo ɲiŋ bankoo kaŋ, Adama le mu number one ti miŋ ye a loŋ ko a ye luwaa tiiɲaa. A la ɲiŋ audiolu bee be n bulu le, a la maaɲaalu bee be n bulu le, a fo kumoolu bee be n bulu le. Adama Barrow. Ok. Ka Ousainou Darboe, ntolu ŋa a loŋ ne ko, niŋ a diyaamuta Adama Barrow be a jaabi la le. Adama Barrow, moolu bee si diyaamu ɲiŋ bankoo kaŋ, a te moo jaabi la. Bankoo diŋolu si kumboo konkoo niŋ mindoo niŋ boorinteeyaa la lopitaanoo to. I si kumboo i diŋolu lafaa la. I si kumboo musoolu lafaa la tiŋo to. I si kumboo bankoo naafuloo la suuɲaa niŋ a la nakaroo la. Adama Barrow te diyaamu la. A si tara deeriŋ tek. Bari Ousainou be diyaamu la, Adama be diyaamu la. Adama Barrow ka Ousainou ne jaabi puru a be moolu fandi la Ousainou Darboe la ɲaameŋ. Bari n lafita feŋ kiliŋ ne tendii la Adama la jaŋ. Ousainou Darboe, moolu le ka kartee fayi a ye, moolu le ka kartee fayi ite ye. Anduŋ moolu le bi naa kartee fayi la ali teema. Wo moolu ka i lamoyi ali la fo kumoolu la. Ousainou Darboe ka miŋ fo, fo wo le mu tooɲaa ti baŋ? Adama Barrow ka jaabiroo miŋ ke, fo wo le mu tooɲaa ti baŋ? Jaabiroo tariyaata a be daamiŋ, wo le mu Adama Barrow ka miŋ fo tooɲaa ti a kooma. A ka jaabiroo miŋ ke, a maŋ ke tooɲaa ti. A ko, Ousainou Darboe, wo ɲanta luwaa respect la, wo mu luwaa tiyo le ti. A ko Ousainou Darboe, biriŋ wo ye moolu le samba kiitiyo la, ate ye minnu taa dookuwo la, a ko wolu be politique palaasoolu le to. A ye Dembo by Force ko a ke example ti. A ko Dembo by Force, Dusanoo la, a ye i bee konti jaŋ. A ko fo biriŋ Ousainou Darboe be mansakundaa kono, fo wolu ti jee baŋ? Yes, Adama Barrow, a bi jee le. Biriŋ i be Dembo by Force taa la, Ousainou Darboe bi jee le. Ɲiŋ ne mu jaabiroo ti, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti fanaŋ. Bari saayiŋ n be miŋ noo kaŋ jaŋ, aniŋ Ousainou Darboe ka daamiŋ coodi. Fo ɲiŋ kuma kuwo miŋ i ye a ke, luwaa loŋ baŋ fo luwaa nte? Baawo i ko Ousainou Darboe ye loo luwaa kaŋ, Adama Barrow ye wo le fo. A ko Ousainou ye luwaa respect. A ko Ousainou mu luwaa tiyo le ti. Ŋa luwaa kantaŋ nuŋ. Adama Barrow ye wo le fo. Saayiŋ Ousainou Darboe ye ɲiŋ miŋ challenge ka taa court ka a je ko moolu minnu be political positionolu to, i maŋ ɲaŋ na palaasoo soto la mansakundaa kono. Fo luwaa loŋ baŋ fo luwaa nte? Saayiŋ ɲininkaaroo be jee le to. Ok, luwaa loŋ, a be bankoo la luwaa bukoo le kono ko i maŋ ɲaŋ na i la politikoo, i la parti la high profile mara la palaasoo to, i naa mansakundaa palaasoo dii i la. Kaatu miŋ ne mu conflict of interest le bi jee. Interest le bi jee miŋ ye a loŋ ko diyaa kuyaa i be i la political party faasaa la bankoo la naafuloo la. Luwaa le maŋ lafi a la. Woto niŋ luwaa maŋ lafi a la, Adama Barrow ko Ousainou Darboe ye loo luwaa kaŋ, luwaa tiyo le mu. Ŋa luwaa taamandi bankoo kaŋ. Woto Adama Barrow la jaabiroo maŋ ke tooɲaa ti. Tooɲaa te a kooma. Ka a fo ko ate Dembo by Force, Ousainou Darboe tara mansakundaa kono. A tara jee le, bari fo i ye miŋ ke, fo ko luwaa loŋ baŋ, hani luwaa nte? Niŋ Dembo by Force, a ye miŋ ne fo daŋ electionoo kono. Because after the election le, Ousainou Darboe niŋ UDP ɲaatonkoolu ye ɲiŋ kiitiyo kosi, ka a je ko moolu maŋ ɲaŋ tara politique palaasoo to, i naata muruŋ koteke i ye bankoo la palaasoo dii i la. Miŋ na a keta, Dembo by Force miŋ i ka a faasaa, Dembo by Force, Barrow, politique palaasoo, i maŋ ɲaŋ na tara la jee, i ye palaasoo dii moolu la. Adama ye luwanteeyaa jamaa le ke jaŋ de. Adama ye kumandaŋolu taa jaŋ, a ye palaasolu dii i la miŋ maŋ ke luwaa ti. Aduŋ Adama ka diyaamu Ousainou Darboe ye luwaa la. A ko wo ye loo luwaa kaŋ, ŋa luwaa taamandi bankoo kaŋ. Adama Barrow ye luwanteŋyaa miŋ ke jee, a siyaata le. Bankoo la luwaa ye semboo dii Operation 3 Years Dotnah la jee, lansiinoo dii i la. Permitoo i ka taa i la peaceful demonstration la. Paaraalu niŋ tear gasoo taata ka attack ke kelendi. Adama Barrow naata loo bankoo bee ɲaatiliŋo la ka a tandi i la ko, nte Adama Barrow, nte le ko paaraalu ye ali taa ɲapi banku diŋolu kaŋ, ali ye i kelendi. Bankoo la luwaa ye semboo dii moolu la puru i ye funti. Adama Barrow ko i ye taa i ye i kelendi. Adama faŋo le ye ɲiŋ fo a daa la. Adama ko a la moolu ye, ali taa keloo la, nte le mu président ti, nte le be ali kooma, nte le mu ali la président ti. Ali taa mansakundaa fanaŋ kono jiibee, moo wo moo mu opposition ti, ali ye a fo n ɲe ŋa a bayi dookuwo la. Ɲiŋ te luwanteŋyaa ti? Ɲiŋ ɲoŋ luwanteŋyaa le be keriŋ. Bankoo luwaa ye semboo dii moolu la. Adama maŋ sembe soto ka wo luwaa revoke. Bari Adama ko paaraalu ye ali taa ɲapi i kaŋ, ali ye i kelendi. Adama le ye ɲiŋ fo a daa la, moo bee ye a moyi le, bankoo diŋo bee ye a moyi le. N maŋ faniyaa laa a kaŋ. Fo a ka a fo jamaa la ko i ye koobootoo kuliyaata le. Adama Barrow le ye wo fo. Ate le ye wo ke. Adama te Yaya Jammeh le ke jaŋ de. So niŋ Adama te diyaamu la noo banku diŋolu ye luwaa la, because Adama le mu luwaa tiiɲaalaa foloo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. N lafita bankoo diŋolu hakkiloo ye ɲiŋ bee maa. Woto niŋ a ka a fo Ousainou Darboe mu luwaatiyoo le ti, n ɲanta journalistolu samba la kiitiyo la le. Ite te journalist samba la noo kiitiyo la, Adama Barrow. Ŋa a fo i ye le ko section 69 ye miŋ semboo miŋ dii Office of the President la, wo le ye ɲiŋ ti ko, ite moo kiitindi la noo, bari moo kee te kiitindi la noo. Wo le mu ɲiŋ balafiriŋo faŋo bee ti. Wo le mu ɲiŋ nonsense o bee ti ka a ke banku diŋolu la. Because moo te kiitindi la noo. Bari Adama si a hakkiloo tu baake a ye fata moolu la. Adama ye Ousainou Darboe tu jee. Ousainou Darboe challenge o taati ne wini ɲiŋ bankoo kaŋ. Dou Sanno, ŋa a la malubaliyaa kumoo moyi le. A ko UDP la funtoo mu ɲoo kunkuŋo le ti. Ŋa a moyi le. Niŋ Ala sonta, niŋ Adama ye karte fayi kiliŋ ne ke 2021, niŋ a kana karte fayi fulanjaŋo la 2026, niŋ mu ɲoo kuŋo ti, a be koyi la Dou Sanno la le wo luŋ. I maŋ tara UDP la, i be banku diŋolu le la, because banku diŋolu le be problemoo kono, wolu le be bataariŋ, wolu le naafuloo be tiiɲaa kaŋ. UDP be wolu le faasaa kaŋ, ka loo banku diŋolu ye ka a je ko bankoo diŋolu ye i la ɲantoo soto. Niŋ ite ko wo le mu ɲoo kuŋo le ti, Dou Sanno, a be koyi la le. Ŋa a fo i ye le ko i biti. Dou ka ne i ye le i biti. Ite le, ite ye masiiboo miŋ ke bankoo kaŋ, i la maloo faŋo dasata le domandiŋ. Ite la maloo ka bula a kono. Niŋ ŋa Adama Barrow bondi, niŋ ite ka malu, ite te loo la siladaa faŋo to. Because moolu be i coodi la le, moolu te i tu la jee. Ŋa tandu a be koyi la le. Assalamu alaikum, an na le baadimaalu Honorable Boni.